Halleluiah. Tuni Mission Sunday ahih manin ah tampi zong hanthotna zong ka gen sawm kei a, ahi zongin ah nungzuite tangthu en dih ni. Nungzuite bangci bangin Pasian na sem uh hiam? En bel siapi pawlkhatte va en dih hiam? Thawngkim in a etdet kei pen nungzuite bek hi. Amen. Hai le Mate sungah Lai Siangtho puate na sim un la, na en un la, nidang ciang i tel ding ah nidang ciang AI hong om ta maw? I Lai Siangthote damdamin, damdamin online a te i ettette hong kikhel ding ahi ve. Hong kikhel ding ahi ciang ai lo lamah hong kaikai damdam hong paipai ding ahi maw? Tu zong AI tawh om ta Lai Siangtho maw? Hong paipai ding a sawnna takte Jesu bek pen Topa hi lo hi ci hong pai ding. Tua ahih manin hih Lai Siangtho a bu ngiat na kem vo maw? Original ngiat na kem un. Tua pen thupi mahmah ding hi ni khat ni ciang maw? Khai le i thubulphuh tu kha Mate a lian 9 a neu 35 pan sim ni. Mate a lian 9 a neu 35 pan sim suk ni la, i man takte Mate a lian 10 sim dih hiang. Khai le i muh le sim ni. Tua bangin khuapite le khuaneute ah Jesu pai kawikawi a, a kikhopna uh innte ah thu hilhin Pasian ukna hangin lungdamhuai thute gen a, natna nam khempeuh a damsak hi. Mihonte a muh ciangin a cing nei lo tuuhon bangin gimna ngahin lungkhamin om uh ahih manin hehpihhuai a sa hi. Tua ahih manin a nungzuite kiangah an lak ding tampi om napi-in an lakna a sem ding mi tawm bek a om hi. Tua ahih manin ama an a la dingin an nei Topa in nasem tampi hong sawl nadingin thu ngen un, a ci hi. An lak ding tampi om, a la ding mi tam hia? Tam lo, tawm. An la ding cih takteh a pai ding om ding hi khatna. Nihna ah thungen i om kul hi. Thumna ah a piakhia i om kul hi. Lina ah a vaihawm i om kul hi. Vaihawm om lo pi a hih mawk cih bang thei lo hi. Ngana ah pilna zong kisam a, siamna zong kisam hi. Tua ahih man khat in hih teng pen i neih nading hamsa ahih manin i vekpi in kikaikhawm in ah semkhawm leng ci-a pawlpi Hosanna Mission Church a ding hi. Hih lakah zaw pil om ding a, na gen lo a maw, pil kiukiau. Idea hau mahmah pawlkhat om hi maw? Idea hoih khia mahmah. Bangmah thei kei nteh cih pawlkhat idea hoih khia mahmah. Pilna khawng Topa in hong pia thei lua maw? Siamna hi leh, siamna tuamtuam nei hi ve. Hiah, hih bang pen papau hong bawlsak ahi aw, hih a lan na mu hiah zikzek zek khala bang papau deih dan hi ei. Papau nang pau maw? Na khoi ven maw taw? Sitset bek Kawlgam a lan bang liang hi ven maw kala. I siamna tuam tek e. I hih theihna tuamte, music tumte tua bangmah i vekpi tum theih loh pi e maw? Lasate zong pawlkhat mai-ah kei zong Topa in hong lawng, sathau hong nilh cia hong kikai lo ding pawlkhat om ahi ve. Na gen pong huang maw? Kei zong Topa hong sawl hi na ci huang pawlkhat kidingsak lo ding ahi ve, bang hiam i cih leh siam lo na uh cia maw? Hei, siamna zong kisam, a pil zong kisam, a hau zong kisam. Idea hoih zong kisam. A piakhia ding zong kisam ei, mawk hauh bek hi lo maw? Pawlkhat hau mahmah napi in pia nuam kei lo cih khawng zong om ahi ve maw? A piakhia ding zong kisam, tuate bang thungen ding. Tun zong zing ciang a kipan ni thum thungen ding, i lawp hia? Lawp teng khut beng. Hong pai vo, nuam mahmah hi. Tu kha hih lai leng kha 10 a zo ta hi aw, ni thum thungen maw? Inah, i khua sungah a dam lote a ding thungetsak ding a, dawi i nawngkaisak maw taw, khanin i nawngkaisak naupangte zong Topa inah damna piasak ding thungen ding. Hih tengah ni thum antang ding hi hang. Thungetna om lopi inah i nuntak pen bang tawh kibang hiam cih leh Topa inah i na hong sepsak lo ding ahi ve. En bel Pasian in na hong sepsak ding ci hi lo, hong sem lo ding. Thu ngen un ci ahih manin i nget phot kul ahi ve. Ngen lopi a kipia lo ding cihna ahi ve. Thu na nget uh leh kipia ding ci bek hi ve. En ngen kei lo Topa sep ding ngak, tua bang kingah a lo. Ngen ding Topa, Topa sem ding. Tua nangawn zong Topa inah hong mawk sep lo inah hong sep takteh kua hong paisak hiam? Vantung mite hong paisak. Daniel sungah ci a, vantung mite a puak a paisak a thupha. Tua hi ciangah Na vantungmi hong pai theih nadinga hong tun ma dong thu na nget ding pen nang tavuan ahi ve. Biakinn a dak 9 in ciah kik. Tua bang tawh vantungmi hong tung lo ding hi. A dalte nopsa mahmah ding tua pen. Kile kik amah nangawn un nawn lo ding pai ding maw. Na thupha puak ding. Tunin thu ngenngen ni, Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Tua man zing ciang zingsang nai 10 ah kipan ding hang a. Nitak ciang zong nai 9 maw, zan nai 9 thunget khop hun om. Hong pai un, ngen khawm ding hi hang. Topan na lamdang sem ding a, kum khat i man takteh na nuntakna hong kilamdang ding hi. Ei bel Nipi ni kikhawmin i nuntakna kilamdang ding, mihau pen suak ding, leitungah a pil pen, a mazang pen, daupai pen, mi pahtak pen ut pahpah hi hang. Tua dan hi lo hi. Mi pahtak zong kul kei, number khat na ut ding pen Topa pahtak ding ut masa hi. Tua hileh na nuntakna hong man pan ding hi. Halleluiah. Khai leh a nuai a lian 10 a neu 1 pan sim dih ni ei. A neu 1 panin ah 4 dong maw. Jesu in a nungzui 12te sam a, dawite a hawlkhiat theih nading uh leh natna nam khempeuh a damsak theih nadingun amaute tungah vangliatna a pia hi. Tua sawltak 12te min in, a masa in Simon Peter zong a kicipa le a naupa Andrew, Zebedee tapa James le a naupa Johan, Philip le Bartholomew, maw taw, Thomas le siahdongpa Matthai, Alphaeus tapa James, Thaddeus, Simon gamkhualpa kicipa maw le Jesu a lehhek Iskariot tapa Judas ahi uh hi ci. Hih nungzui 12te en dih ni ei. Zong kisim nuam khol lo, min khawng kilon ngah lo, ciau i sim ciang hi bualbual cia nuamsa lo e maw. Ahi hang tuni-in hihte in Jesu nung koici zuih hiam? A neu nihna ah Simon Peter. Peter in Kha Siangtho tawh kidim ciangin thu hong gen in ah, nakpi takin hong kiko in ah, na mawhnate uh kisik kik un, na omziate uh khel un, Jesu Gumpa Topa in sang un, tuni-in ama kiangah ki-ap un, kipia un, Topa in sang un, a cih teh mi 3000 piangthak hi. Hih Peter pen Pasian in zang mahmah napi-in, ompih mahmah napi-in, ni khat Rom lam manawh in ah, Roma gam lam manawh hong pai takteh, lampi ah Topa Jesu in ah hopih in ah kituak uh hi. A kituak takteh Peter in ah, Topa, nang a si khin hi lo maw, ko pai sawm ni a cih leh, kei Rom ah a si dinga pai ding hi, ci mawk hi Jesu in. Rom ah a si dinga pai ding hi, Peter aw. Peter in, Topa, nang a si khin hi lo maw, bang hang nang si nawn zenzen ding? Peter in thei lo, ama sih ding lam a man thei lo. Bang hanga Jesu in kei a si dinga pai hing ci a? Amah Peter sungah om a kigen hi ve. Tunin Jesu na sungah om hi. Amen. Jesu na sungah om lam tel lecin na nuntakna kilamdang ding. Mi na gensiat nop nang bei ding. Mi na muhdah nang bei ding. Na et theih loh nang bei ding hi. Na sunga om pa in hong uk leh na kilamdang ding hi. Peter in tua pen thei lo. Roma gam a tun takteh na kiman lian hi. Bang hang? Tua laitak Nero kumpipa in ah tapidawte bawlsiat laitak, thu gen a, a sawl peuhpeuh a thah laitak ahih manin ah, Peter in tua tengah thu a va gen leh uliante, zite, numeite mang piangthak masa ci mawk ahi ve. Tua takteh bang ci? Nero kumpipa in Peter pen that ding ci-in hong manin, thah dingin hong sap takteh, Peter in, ka Topa pen singkhuam tungah hih bang kikhai takteh kei hong bungbu khai un, ci-in ah bungbu khaisa in Peter that uh hi. Tunin Jesu nungzui pen nuam den lo hi, vangliatna tawh zong kidim ahi aw Peter. Tua ahih manin mi na et ciang i nungzuipite na et veve, mi na et veve, Jesu nungzuipite en ding hi hang. Tunin Peter te thuak bangin na thuak ngam hiam? Mission Sunday i cih tua hi. Mission sem uh hi, missionary a pai uh hi. Topa in tua dingin thupha hong pia ta hen. A nihna, a naupa Andrew. Andrew pen Greek mite Greece gamah pai-in ah thu a va gen takteh amau pen in ah, hih pa pen Judah mi lo maw? Bang hang ei kiangah hong kilalsak ei a ci-in na man uh in, singkhuam pen ama pen X tawh ci-in ah na bal uh in ah, a khut a khe na bal uh in ah, hih pa X tawh maw, cici khat tawh a khut hih lamah a khe lamah bal mang a, tua bang na khai uh in ah, ni nih sung bang khai in tua ciang si pan ci mawk hi. Tua a sih khit kum 400, AD 400 kim pawl takteh bishop khat in ah a mang sungah mission a paina pan Andrew in hopih in ah a mang a, bishop kiangah, ka guhte la inla tuilu lamah va puak in ci-in ah, aman zong thei lo, koi lam tuilu lam zong thei lo in ah, a guhte kiphumna pai in ah, a guh teng la in tembaw tungah paipih leh, tua lai-ah yuat li maw, tua pen huih in paipihpih paipihpih in koi teng tun hiam cih leh Scotland tunpih hi ci. Tua Scotland a tun takteh, tua Scotland ah, aw, hih teng hi ding ngai ve maw ci-a tembaw khawl takteh a guh teng lakhia in tua Scotland ah a phum leh, tua Scotland a galhangpa kumpipa in ah, galkap mangpa in a mang a manin, Andrew in ah Jesu nungzuipa in a mang a, gal sim o, zo ni ci ei. Gal a simteh zo lianlian ahih manin, Andrew i singlamteh ci-in ah cici khat pen tu dong Scotland te in ah a lan a a koih ve, nen leute nup kei uh leh. Andrew a lan ci ngiat ahi ve. A flag uh maw. Tua ahih manin Scotland pen tuni ciang dong khanlawhna kigen laibu a ki-at takteh Scotland pha mawk ahi ve. Tuni na sungah Jesu om in nungzui taktak, thawngkim in Jesu a zuih taktak leh ka sih khit takteh zong na lamdang piangpiang lai ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Ei bel i sih khit takteh hong kigen siasia lai, hong kigen sia nangawn bei nai lo. I hoih lohna mi in mumu lai. Tunin tua dingin Topa in hong deih lo hi. Tunin Topa a dinga mi muhdah thuak ding a leh thuak ngam ding. Zawn ahi leh zong thuak ngam ding. Hauh ahi leh zong thuak ngam ding. Pil ahi leh zong thuak ngam ding. Hai ahi leh zong thuak ngam ding. Topa a dingin na khempeuh thuak ngam ding hi hang. Zebedee tapa James. Hih James pen, hih James lai-atpa hi lo hi aw. Hih Lai Siangtho sungah James pen Jesu naupa hi maw. Ahi hang hih James leuleu pen Kha Siangtho tawh kidim khit takteh Spain ah pai in ah, Spain gamah, gamla mahmah hi ve maw, amau kiang pan. Spain gamah pai in ah, Spain gamah Pasian na va sem in ah, mission va sem in. A aumian zawh loh mahmah ciang, aw, Judah tandan ahi aw, Kawlgamah mi tampi ngah zo lo. Mi bel ngah hi a, tampi ngah zo lo. Aumian kisa lo luai cianga pai kik in nungzuipite tawh kimu kik dinga Jerusalem ah pai in ah Peter-te tawh a kithuah kik leh, tua pan Herod kumpi thumna hi a, lina pa in ah tapidawte bawlsiat a kipat laitak ahi cianga James pen Pasian thu gen laitak man in ah a ngawngtansak ci mawk ahi. Temta tawh a ngawngtansak. Judah mi a hua mahmah, Jesu nungzui a hua mahmahte nuam luai tak cianga Herod kumpipa zong, mi nak nuam ve ci-in ah a kithuahpih Peter zong man lai ngawngtan dinga. Sawltak a lian 12 sungah Peter zong man lai. Peter zong thong sungah koih. Judahte pawikham ni ding cianga Peter lakhia dingin ah, Peter zong ngawngtan ding ci-in ah, Peter zan ah kol kibulh a gei-ah galkap nih in a lum, a kikal ah Peter a lum. Zan kimpi in Topan, Peter, tho o, paikhia o. Paikhiatpih kuaman thei lo hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahi hang tua James pen a ngawng kitanin si ahih manin a luang pen koi ah kikoih hiam cih leh Spain mah ah kipuak kik ci mawk ahi ve. Tuni ciang dong a han Spain ah om ci ahi ve. A ciah Spain gam pen tapidaw gam mah suak mawk ahi ve. Tunin na si hang zong na kiphumna luang omna khua pen nang hangin thupha ngah ding thupi ahi ve. Tu laitak na tutna tutphahte ah mi khat pawh, a dam lo khat pawh a tut le na tut loh laitak a dam ding thupi ahi ve. Amen. Tua zah dongah a um kai ve. Kei hong lawng khatte zong lungnop kei le lungnuam ding hi ci-a um kei, bang hang? Jesu i sungah om hi. Jesu lawnkhak banga ngaihsun hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tapidaw nuntak cih pen an nene ding, ek tha ding, zun tha ding, na sem ding, kizem ding, mi gensia ding, mi phat ding, ut banga om ding, tua dan lo hi. Topan bang deih a, Topan koici nuntak ding deih a, bang ne ding ka hiam, bang sem ding ka hiam, i Topa i dot kul hi. Mission Sunday a mana lim phatak ang gen ing. Nungzuihna i cih pen tua dan hi. Ngawngtan a cih dong thuak kul hi. Tulaitak zong kitan ziahziah hi aw, Africa gamah. A kitan ziahziah. Muslim gamte tapidawte kitan ziahziah maw, Syria khawngah. A kidawm bang hi dek lo, mei tawh kihal a inah. Biakinn khawngah kong kilhcip in a pualam pan ngak uh in a hal uh a vekpi a hal tum mang ahi aw. Amau ei sang a hoih lo zaw hi lo hi. Ei sang zong a hoih zawte hi lai hi. Ei hong kihal lo khawng pen bangmah a hong kihawlmawh lo zong hi thei maw. Pasian tawh kinai zo lo zong hi thei. Dawimangpa nangawn zong zen nuam lo zong hi thei. Tua ahih man tuni-in ah thunget hahkat ding a Lai Siangtho sim ding hi hang. Amen. Na giate kiang tuni a kipan Lai Siangtho sim la thunget hahkat hi ci vo. Tun bel na ngen pah nai kei un la maw. Amen. Tun bel thu na ngen pah nai kei un la, zing ciang kipan ci ni. Amen. Tun bel thu na ngai lai leute maw. Halleluiah. Halleluiah. Tua James i naupa Johan. Hih Johan pen zong Jesu nungzuipa pen. Min bangbang ci zongin ah mangmuhna atpa mah ci lai ni in ah. Amen. Halleluiah. Ahi zongin ah hong ki-confirm ciangin ah bang hiam khat bel piang ding maw. Tulaitak bel a kisel ziahziah laitak uh hi maw. Debate a bawl ziahziah laitak uh hi. Ahi zongin ah hih Johan nungzuipa zong pen Jesu itpa maw taw. Lai Siangtho i theih ding in ah Jesu itpa hi hang a cipa maw. Johan zong pen James i naupa hi in ah. Amah pen Greek gam mah, maw taw, Greek mite, Greece gam mah pai in ah Pasian nasem, amau Pasian na a sep uh takte maw, Judah mite omna pai masa hi ve. Tua siksana thu va gen uh. Tua hi kei leh amah minam dangte phul zo lo uh maw. Bang hiam cih leh na that pahpah uh, na ngawngtan pahpah uh ahih ciang a, amau zong pil in tei pian ahih ciang a, amau zong ei dan a a lau ahi ve, nungzuipite maw. A sih uh hang a lau mahmah uh ahi maw, a kibubu uh. Amau pai in tua banga Greece gamah Pasian thu a va gen takteh, hih Johan pen kideih lo ahih manin Patmos ah tuikulh ah kipuakin tua thong a kia hi ve. Tua thong kiatna panin ah mangmuhna hong nei in ah, tua panin ah mangmuhna lai ci-a aman hong atkhia in ah, a man tak ciangin ah tua panin suakta ahih manin Efesa pawlpi ah, Paul i makaihna sa Efesa pawlpi ah pastor sem dingin va pai in ah, tua tengah tawlpi khat om in ah, AD 98 in si ding hi ci-in ki-ummawh in, tuni ciang dong a luang omna kithei lo. Tuni ciang dong a han kithei lo maw, amah pen. Tua pa pen mangmuhna atpa hi-in ki-ummawh maw. Tua Jesu nungzuipa hi ding hi ci-in ah, amah pen a sihna pen Efesa khua ah a si hi. A ngana ah Philip. Hih Philip tangthu ka sim khak teh lamdang sa in ah, ama i tangthu pen, aw, hih zah dong a Lai Siangtho sungah bel om kei in maw. Ahi zongin ah hih tangthu atna laibu om maw. Tuate ah na lei uh leh zong nauhsong pawte lei ding, tua bek sim ding maw. Tua kei leh pawlkhat pen day out ci maw, nauhsong pawte sim ding. Hih Philip pen kong gen man ah laibu i sim veve pen mi tuamtuamte laibu tho a thangahnate sim lo ding, na sim veve uh pen Lai Siangtho tangthute sim ding hi ve. Amen. Tua hi leh na nuntakna hong kilamdang ding hi ve. Kei bang khamangthang ka veina pen hihte hanga vei ka hi ve. Nungzuipite hanga vei ngiat ka hi ve. Amau zong a nuntakna a piak liang pen bang hi peuhmah ding hiam ci-a Lai Siangtho kan kul mawk ta hi ve. Amen. Tua ciang thupi lua hi. Hih Philip zong pen a lamdang mahmah pen hih pa pen ama i nasep dan pen hih Asia Minor ci-in ah, ahi hang koi lam teng pawl hiam cih leh hih Iran, Iraq tua kuam teng pawlkhat hi in cin maw. Asia Minor lamah a sem ci-in ah, tua tengah a nasepna ah kumpipa tapa ci hiam khat pen dawi lut om in ah, thu a nget leh tai ci mawk hi ve. A dawi. Na lamdang tampi piang ci mawk hi. Tua ahih manin amah pen mi khempeuh in mudahin, amah nasep dan pen powerful lua ahih tak ciangin kumpite lauthawng in ah, thakhat thu-in amah mei tawh hal uh ahi ve. Hong hal takteh pawlkhatte in hih pa pen mei tawh kihal kei ci-in, ahi zongin ah hih nausong pawl a laibu ka sim takteh mei tawh kihal mah ci-in. Mei tawh kihal pen tam pian ahi ve nungzuite maw. Ngawng kitan tawh, mei tawh kihal tawh, kibungbu khai tawh, singkhuam tawh kikhai tawh om zihziah napi-in ah, hih Philip pen a sih takteh amah heh lua ahih manin a kibawlsiat pen, heh lua ahih man hamsiat kha ci mawk ahi ve. A hamsiat leh lei kihong in ah mi 7000 lei in vuk ci mawk ahi ve. Ama sih tawh mi 7000 sikhawm. A sihkhop takteh a nungsangah amah a zui prophet tenah bang prophet pi uh hiam cih, tua lai khawng prophet tam mahmah dan e, Pasian hopihna za maw. Tuaten bang za hiam cih leh, Jesu heh mahmah hi. Philip in mi 7000 a sin that hi, that ahih manin, Jesu lungkim lo ahih manin Paradise a lut nading ni 40 sawtsak hi ci mawk. Ni 40 sung lutsak lo ci mawk a prophet ten. Ni 40 khit takteh prophet teng kiangah Kha Siangtho in thu gen hi. Tu-in Jesu in Philip kha pen Paradise a lutsak ta hi, ni 40 a cin khit takteh ci mawk ahi ve. Lamdang hia? A tangthute maw sim leuteh mi at mawkmawk khawng simhuai lo, mi thangahna khawng, thapiakna khawng kul lo. Pasian kammalte tawh kisai tangthute sim ngiat ding. Ka lungsim hong lawng kha in, aw, hih i kam a thupit dan, mi khawng mawk gensiat huai loh dan, mi khawng hamsiat huai het loh dan, tate khawng diai duai teh, bangmah man kei teh cih khawng na kam pan na pusuah pen a na man lo dia na gen, a gen nai ve. Vanglian lua. Tunin mipilpa aw, mipilnu aw, mihaupa aw, mihoihpa aw ci ngiat ding hi hang. Amen. Philip in a sih in heh lo mahmah ahih manin a hamsiat khak pen mi 7000 lei in valh ci zen ahi ve. Tua pen Jesu in bang hangin nang sih in ah kei ading na sihna, bang hangin mi 7000 sisak mawk na hiam ci-in ah, Jesu in Paradise pen ni 40 lutsak lo ci mawk ahi, ni 40 sung. Khaktan. Koi tak om hiam bel thei lo ve maw. Hiam a Topa a koihna khat om hi ve maw. Ni 40 cin khit takteh lutsak pan hi. Bartholomew. Hih pa pen a thu tampi takin zong kuamah in ah at lo in ah, amah pen a sihna pen Armenia gam, tua tengah a luang kiphum hi cih ciang bek kithei in maw. Amah zong a kithat mah ahi ve. Jesu nungzuite a kithat ciatciat ahi aw. Amah zong a kithat mah. Tua khit takteh Thomas. India gam a tung Thomas. Jesu a thawhkik um lo. Ka muh ngiat kei, ka lawn khak kei leh kingah lo kei pa pen a ci a, ai khingkheng khat. A khauhkhe mahmah khat. Jesu khut pawn a lawn lian ciah um pan. Tua pa pen India gamah va paina, a nih vei paina. A taktakin India gam gei-a Afghanistan ah pen Judah mi tam lua dan ahi ve. Judah mi tam lua in tua a pai uh ciah Afghanistan pai in, Afghanistan pana India lut zel dan uh ahi ve. India lut in ah a nih veina a lut takteh amah pen hih, Kawlte pau le payan khawng maw, inn lamdan khawng, lettama siam lua dan ahi ve. Thomas pen siam lua ahih ciangin kumpipa in ah India gam a tun takteh a tunna kumpi gam ukpa in ah palace, kumpi inn lam dingah amah sawl in sum bei zah ding khempeuh ama tung ap. Tua pen aman mizawng khempeuh na hawm in inn lam lo ci. Khauh paidan maw? Tunin zong tua dana nungzui pawlkhat om ding hi hang. Ei inn nangawn lam lo a maw? Ei neihsa ding nangawn om lo a, ei a ding kikhual lo, i tate nangawn khual lo a, Pasian a piakhia pawlkhat om ding hi hang. Tua pen Thomas tawh kibang ahi ve. Thomas tungah sum teng kiap, palace, kumpi inn lam lo, ama ut dana mizawng teng va huh. Tua khit takteh bangci, mi teng piangthak nainai mawk ahi ve. Mission i cih pen action ahi aw. Mizawngte zong huh ding, a nei lote zong pia ding, a kisamte zong huh ding, i theih banga panpih ding, tua zong mission ahi ve. Tunin tua bangin a piakhia zo ding Topa thupha hong pia ta hen. Hih Mission Sunday ah i ngaihsut pen ding ah nungzuipi teng na lungsim ah na koih unla, inn na ciauciau zong na ngaihsun pahpah, na sim kikkik un. Topa in hong lawng ding hi. Thomas in ah tua tengah Pasian na hong semsuak in ah mi hong pianthak takteh, tampi tak hong pianthak takteh, tua kuama ukpite na deih nawn lo in ah hong nawngkaisak hi ci-in ah, ko zong hiah mungnote pawl tawh maw taw, papai ngeingai ka ve ua, a kiphumna ah, a sihna ah. Suangkawhawm ah lau lua in ah, thal tawh teipi tawh kidelh ciangin suangkawhawm ah lut. A lut takteh a suangkawhawm ah amah ta napi in a delhte ta lo ci hi ve. Sese a maw? Amen. Amen. Pasian mite pen tua dan hi se hi ve. A suangkawhawm sungah mah om ahih ciang a gilkial ding ngak in ah a pua panin teipi tawh ngak uh hi. Hong pai lian le khawhlum lian ni ciang ngak uh pen paikhia lo. La si lo lawmpa. Tua suang sungah dangtak lua ahih cianga thu a nget leh Topa in tua suangkawm panin tui phulsak in, tu dong tua tui pen om lai mawk ahi ve. Suanghawm sungah tua tui om ahi ve. A lamdang dan. Tui phul tu dong tua tui om ahi ve. Dawnkhuan bel om lo, bang hiam cih leh nin ahi ciang maw. Tua pen va mu ngiat kai ve uh hiah, khangno pawlkhat tawh ka pai uh maw India. Tua takteh bang ci, amah Pasian kiangah lau lua ahih manin Pasian kiangah hong hon in Topa aw. A taikhiat nading suang pen Topa Jesu in ah a khut tawh a ci lawnsuk leh a suang pen a maitat nading vang heuhau ahi ve. Tua teng amah taikhia a ngakte la ngakngak dan ahi ve. Amah taikhia dildel. Ahi hang a sawtna takteh amau a omna ah teipi tawh na khawh in ah na khawh lum uh hi. Tunin Jesu nungzuite tua bangah na thuak ahi. Eite in pen Jesu nungzui pen a nuam pen dinga ngaihsun den hi hang. Hauhna lamenin Jesu nungzui ken. Pilna lamenin Jesu nungzui ken. Pil kei niteh a ci lo ka hi aw. Jesu hangin hau kei niteh a ci lo ka hi. I zuih pen i Jesu mah lamen a i zuih kul hi. Hong hausak thei lua, hong pilsak thei lua. I zawn le zong Jesu hanga zawng ding hi hang. I hai le zong Jesu haipih ding hi hang. Tunin tua ding danin i om kei leh i nuntakna kilamdang thei lo ding hi. Ut dandan a om in i sih takteh vantung tung ding tua dan bekbek a kingaihsut tapidawte in. Topan tua dinga hong deih hi lo. Hih i nuntak sung amah tawh kibanga a nungzui ding hong deih ngiat hi. Amen. Siahdongpa Matthew, Matthai. Hih Matthew pen nidang lai-in ah laibute ah, textbook-te ah, Lai Siangtho sangte ah textbook-te ah maw, siasuante tawh sim kha diam thei lo. Textbook-te ah Ethiopia si a tangthu pen bang hiam cih leh tua lai a tangthu pen Ethiopia Mate va pai in, mission va pai in ah Ethiopia kumpipa in ah a tanu tawh paisa ut lo ahih cianga that ci dan a kiza ve maw nidangin. Kumpipa tanu tawh kipaisa kua ut lo ding a. Ut lo ahih ciang that hi ci. Ahi hang tunung ciangah a muh kik uh ciang bang ci hiam cih leh Matthew pen Ethiopia hi lo zaw in ah ama i sihna pen Parthia ci-in ah tua, hih Middle East kim teng maw, nidangin ah emperor kumpi gam khat om ci ahi ve. Tua Parthia gam tua tengah amah a va pai leh tua Matthew pen Pasian Kha Siangtho in nakpi tak ompih ahih manin ah hih Matthew zong dena Philip bangmah a sungah vanglian lua in ah dawi lut numeino khat a damsak pen a dawi pen tai in galkapte kiangah tu, a galkapte kiangah tu loin kumpipa kiangah tu lai ci ahi ve tua dawi pen. Lamdang dan. Kumpipa kiangah tute kumpipa na kheh lua hi pen hih pa that un ci-in ah kumpi sualpek ci ahi ve, kumpi inn sualpek tungah thal lupsak in ah Jesu dan a sikilh tawh kilh uh. Leilak a sualpek tungah, taman talent tawh suangpek tungah kilh cip uh. Tua laitakah Matthew in Topa hong hon o a cih a kiko pen thakhat thu in kumpi innpi mei kang ci mawk ahi. Tua sungah tawlpi khat sung mei sungah bel hing lai ci. Ahi hang hong sin kumpipa zong taikhia, kilau lua taikhia. Galkap zong tampi tak si ci, galkap om khempeuh. Si in tua Matthew a ot a bei takte amah pen a si na hi ta. Tua ci kumpi in la kang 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 cia a khuam le a zawlte bek ding lai hi ci. A hiang cina teng pai in tua khuamte lawng kha le dam ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in Jesu hong pai pak kei in 2000 le bangzah hiam kum khit takteh a paipai zong om ni hang. Na ut loh hang kipaipai ding hi. Hankhuk lam maw? A kipaipai ding ve vekpi a. A kua pai masa ding bel thei lo ve maw? Topa in bel thei ding ve. A kipaipai ding cia tua na tutna mun khawng zong cina ten lawng le a na dam kul ahi ve. Tua zah dong a i up ding thupi ahi ve. Ei gilpi bek ding ngaihsun lo ding hang. Na sih khit dong a ding ngaihsun ding hi teh. Hoih taka om ding hi teh. Hoih taka nungta ding hi teh. Sia Suan in ci a ve maw? Pasian in hong it lua ci a ve maw? Saibawtpi kisuang ci. Nui le lun ci a ve. Na haksatnate nuihsan, hih leitung nuihsan ding hang. Amen. Leitung ciangciang nuihsan, ka nuih bangza lel a ci lel ding na hi ve ua. Amen. Amen. Ni khat ni takteh hih sung panin mi thupi tampi hong piang ding hi. USA gamte i muan mahmah mite naupangteng suak ding hi. Amen. Leitungah mizat, Pasian mizat mahmah i naupangteng piang ding hi. Tulaitak pen mi in hong za leh nuihsan ding hi. Ahi zong a citakte sung pan na piang hi. Amen. Amen cite sung pan piang ta hen. Nak ci mahmah khut lamte sung pan piang ta hen. Halleluiah, halleluiah. Na gei ate kiangah tuni a kipan haksatna nuihsan in ci, na nui baba vo. Na ci vo. Halleluiah. Tua khit takteh tengah Alphaeus tapa James. Hih James pen ngawng kitanpa zong hi lo. Hih Lai Siangtho atpa James zong hi lo maw? Hih Lai Siangtho atpa James leuleu pen Jesu naupa maw? Hih James pen amah zong a tangthu ah pen Jerusalem khua ah zum ah tu-in Khristiante tawh thu gen khawm, thu gen khawm ahih manin, makai ahih manin suang tawh kideng lum. Hi mawk ahi ve. Kuamah suakta om lo Jesu nungzui. Jesu nung na zuih nak leh leitung ci le sa in hong mudah ding hi ve. Tu ciangciang thawngkim zong hong mudah a, lai hong khakkhak zong om hi vaw. Nunniang bangin gen, thuman tua dan na gengen le thau tawh hong kikap ding mong ci lai. Prophet no khat ahi ve, hong kikap le nidang ciang na thei vo. Topa hang hong kikap hi. Thuman ka dinpih hang hong kikap hi zaw ding ahi ve. Lau peuhmah lo ka hi ve kei. Bang hang hiam cih leh a man Pasian thei ka hih cianga, tel mahmah ka cianga, hong hopih aw za ka hih cianga. Amen. A za lote bel thei lo maw, aw ka zak ngiat pa hih cianga ka dinpih kul hi ama pen. Amen. Hih James zong pen Jesu nungzui mah hi. Jerusalem khua makaipi semin sukvak tovak ahih manin nak heh lua Judah mite in thakhat thu-in kipawlin suang tawh den lup uh hi. Tua khit ciangin Thaddeus. Hih Thaddeus zong singlamteh tungah Armenia gamah, Persia gamah, Armenia gamah singlamteh tung ngiatah Jesu dana a that ngiat uh ci mawk ahi, nungzuipa Thaddeus zong. Tunin Jesu nungzuite tua bang thuak hi. Nang zong Jesu nungzui na ut lai hia? Kilehkik thei hi teh na ut kei leh. Jesu nungzuite hi dan hi. Na ut kei leh kilehkik thei hi teh. Topa in hong kham lo hi. Amen. Kilehsam kei nu cia. Amen. Tate a nuai-ah Simon, gamkhualpa, mikhualpa, thudikpa, mi itpa, lungsim nem neipa Simon khat om hi, Peter lo pen maw. Tuapa zong Persia gamah gospel a paina, mission a paina uh ah Jesu nau Jude maw taw, hih Jude at pen Jesu nau ahi aw. Tua Jude te tawh amau zong a na kithat ahi ve, mission paina pana. Tua ahih man tunin Jesu nungzuih pen a baih na sak khak uh leh mite in mudah mahmah, hua mahmah hi. Bang hang? Thuman thutak gen uh hi. Tunin mi khempeuh in hong deih na cih ni pen Pasian tawh kipelh ta hi teh. Ci le sa peuhmah in hong deih lo hi. Kei zong ka thugen pawlkhat deih vet lo hi. Bang hang hiam cih leh kei mahmah hong sukha hi. Ahi hang Topa nungzuih ding pen khiam tuan lo hi. Amen. Halleluiah. Ka sihpih ding, ka nuntakpih ding mah hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih Simonte pen amah a lompi a Jesu naupa Judahte tawh maw? Judah sia ka zu bel hi lo maw? Jesu naupa Judah tawh Mary tapa maw? Tuate tawh paikhawm a mission a pai a sepna uh ah amau teng a lompi a kithat ahi ve. Kimawk koih lo hi, thuman thutak gente. Satan in zong hua mahmah hi. Tua ahih man sia pawlkhat natna a lut pen ahi mah hi. Kua heh? Satan hi. Topa'n hong lah pawlkhat om in, a hiang hong phal le genkhia ding, hong phal kei le gen lo ding. Tua pen Satan kiang pan hong pai hi ci-a Topa'n hong gen ahi ve. Sia khat in ah a siaina pan mu lian ka ci-a kiho lian siapa tawh. Bum a thuak hi ci lian e, ka sung pan. Hih Pasian nasempa bum a thuak hi ci lian maw? Ka laih, ka lu beng lian kai ve. A la maw? Bang hang ka ngaihsutsut, Satan in haza hi maw kai ve. Thuman thutak na gen leh Satan a hei hi. Thuhoih na gen leh amah nuam ahi ve. Na nuntak sau phet ding hi. A hiang na sih khit takteh baih lo ding hi. Mai zong bang mai zong tuni na thuak gimnate pen tawlno khat sung bek hi. Leitung i nuntak ciang kum 100 nungtate sau lua. Hiah ka pu maw taw, pa Kapipa bang kum 100 pha dih ta. A sau mahmah kigen a meh kum. A hiang amah dong ve ua, a nuntak sung tawlno khat bek mah hing ci dih ve. Tawlno khat sung a bei ahi ve. Tua hi cianga tawntung a ding pen i ngaihsut kul ahi ve. Amen. Tua takteh kua hi lai? Judah, Jesu a lehhek Judah. Sia ka zuh i cih pen maw taw, a ka zuh pen, kei bang ka neu lai a tua, a Judah, sia ka zuh a cih pen. A zuh pen ka lungsim ka mitkha pen, ki khawng nei le kilawmsa pong kai ve. Hih pan Jesu pen a tawp dong zui lo ahi aw. Denate pen a tawp dong a zuite hi aw. Kong gen 11te hi a leh. Hih pa pen bangci, a tawp dong zui lo. A tawp dong zui lo pa bangci, min that lo. Bangci, koici si, amah le amah gui aw. Jesu nung a tawp dong na zuih leh, bawlsiatna, mi thahna thuak mah niteh, gentheihna thuak mah niteh, a tawp dong na zuih kei leh, nang le nang si veve dih hiteh. Tua ahih manin a tawp dong zui dingin kiging in. Amen. Amen. Suk ta leh pai ding, to ta leh pai ding. Lingom ta leh pai ding, nuam ta leh zong pai ding. Amen. Hong gen lai ding hing, tampi tak ka theih om lai. Prophet-te bang maw. Ka simsim takteh ka lungsim hong sukha lua in, ni khat bang hih biakinn sungah Isaac hih tungah koih in ah, a nu pen ua zum sungah om in, Isaac kiangah bangci ka hiam cih, Bawi, thei nai lo Isaac in bangmah. Hih tengah tusak hong en gige man, Bawi, na golte maw, Pasian deihdan bek a nungta ding nei aw, ci kai ve. Man la ngen gige man la thei lo. Topa'n hih lo ding a cih leh hih lo ding. Topa'n sem aw cih leh sem ding. Pasian a ding na sih leh zong si ding na hi aw ka ci ve. Amen. Amen. Pasian kiang tua banga amah ngiat kawk ngiat a Pasian mai ka gen hi. A theih ma peka ka gen hi ta hi. A gil, a nu gil sungah om peka ka gengen hi. Bawi, nang pen Pasian hong piansak. Pasian na sem ding. Na nuntak leh Pasian a ding nungta. Na sih leh Pasian a ding si. Na zawn leh Pasian a ding zawng. Na hauh leh Pasian a ding hau. Na hai leh Pasian a ding hai. Na pil leh Pasian a ding pil. A gil sungah a kawk ngenge kai ve. Tua mah bang ni khat hi tengah nungzuipite, prophet-te i nuntak zia ka ngaihsut takteh ka lungsim hong sukha lua ahih manin, Bawi, nang pen Jesu nong zui ding. A haksa dang zong zui ding, na sih dong zui ding hi teh. Mite nong deih kei leh zong phamawh kei, Topa nong deih ding thupi hi ka ci ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu nung a zuizui numei khat thu gen ding hi. Mary Magdala. Mary Magdala te pen tua a thokik pa Judah, Jesu thawhkiksak Lazarus. Honpi khat Jesu a um a nungzui honpi khat. Jesu nungzui mi 500 bang pha hi aw. A nungzuizui honpi khat lakah pawlkhat Jerusalem khua mi kithat ziahziah, tapidawte kingawngtan ziahziah, kithat ziahziah ahih manin, lau lua in Mary Magdala kici Jesu nung a zuizui nu, hong taikhia in boh tawh a talian in hong paikhia, bangmah nek le dawn zong pua lo ci hi ve. Upna tawh tuipi lam hong pai leh huih in mun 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 mut in bangtan kha bangzah hiam khat takteh koi teng hong tun hiam cih leh, amau i boh pen a tuanna gunkuangpi pen Piantit sehnel ah puak phei ci ve, sehnel gamah Piantit tuipang khatah puak phei sehnel tungah hong kumkhiat uh leh a lau mahmah uh, Judah gama a lau mahmah uh, a thatthat Roma kumpite, ukpite na ding ci hi ve. Na dawn mawk ci. No koi pan pai na hiam ci, Jerusalem pan. Aw hi maw, bang thu om hia? Ka Topa Jesu, Kumpa, Honpa, Topa na san leh tuni-in nang mawhmaina ngah. Nang pen Pasian ta cihna za ngai teh. Pasian thu gen ci mawk ahi ve man. Thakhat thu a Kha Siangtho in gen. A gen leh tua ukpite innkuan piangthak ci mawk ahi ve. Tua hanga Europe gam khawng pen a mawkmawk hi lo. Pasian in ama nasem a nungzuipite a tunna a sikna hi cianga mawk koih lo inah leitungah a madawk pen mah a koih tua hang hi. Ahi zongin madawk hangin Pasian a nusiat uh takteh tun Muslim ten luah hi. Ahi zong kisik kikin Pasian zuan leu na lamdang piang lai ding hi. Amen. Kong gen nop tampi ahi zongin ah i nai paipai takteh na ngai lai un limtak inah pawlkhat hong gen lai ning. Hih Mary Magdala pen tua gen khit takteh tawlkhat sung Pasian thu gen inah Lazarus te tawh a vak kawikawi uh, mi tampi kikhel inah, ahi hang a lungsim khatah Jesu ngai lua ahih manin ci mawk ahi ve. Jesu bekbek a lungsimah om ahih manin gam sung panin suanghawm sungah kum 30 sung om in a sih dong om ci ahi ve. Suanghawm ah. Tua suanghawm ah mite thu, mite va pai inah thu va dong zel. Pasian in bang deih hiam ci va dong. Aman tua teng pan thu va gen inah, amah pen a dam loh khawng tak ciang vantung mite in la inah vantung a paipih inah zato kahpih ci mawk ahi ve. A dam tak ciang tuahpih kik in suanghawm sung om ci mawk ahi ve. Kum 30 bang om hi ci. Tuni ciang dong tua suanghawm om lai-a a luang zong tua tengah om hi ci. A luguh tua tengah kisuang hi ci. Piantit paite inah kian thei hi ci. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Topa dia nungtate koici nuntak hiam? A sih dongun Topa dia nungta hi. Ei pen nungta zel, nungta lo zel. Zing ciang Pasian a ding a khauh pai mahmah. Thai ciang hawm kei. Thai ciang ci le sa dia khauh pai mahmah. A thai kik ciang bangci, Topa ding a hakkat mahmah. Tua pen Pasian in bangci, Mangmuhna sungah na vot le vot vet, na sat le sa vet in. Tua hi kei le ka kam sung pan bangci, kong siakhia ding ci. Hong siakhia le koi lam sia ding a? I theihsa hi ve, hell lang sia ding ahi ve. Amen. Amen. Nakpi cite inah hell tung kei ta hen. Hell bel ki-ut sam lo maw? Jesu in Lai Siangtho sungah maw, vantung sang hell tam gen zaw hi ve. Bang hang? Hong laupih cihna hi ve. Amen. Ei bel i lau lo hang maw? Hong laupih. En zing ciang ni i maw bangmah i awlmawh kei ahi ven. Zing ciang si leng hell pai dingte nak lauhuai mahmah. Kikhel thei nawn lo. Hell pan koi ah? Thusitna a lian a kang tokhom hong pai lai ding. Tua man le bangci, vantung tung ding hi lo. Bangzah ta hoih hang bangci, tawntung meilipi, tawntung hi ngiat. Tua hell pen tawntung hi lo. Thusitna om ni tua pan. Tua ciang tawntung meilipi pai ding. Tua ciang uthuai lo hi, Jesu in hong gengen hi. Tua ahih manin ah Thuciam Lui ah 613 om a thuzuih ding. Thuciam Thak ah 500 val om hi. Tua teng zong na zuih ding uh thupi. Amen. Nidang ciang tua 500 val teng laibu ah koih ngiat ding. Thuciam Thak a teng maw? Pawlkhat ten om nawn kei, bangmah zuih diam kei, piangthak pawh leng man ci. Hi lo. Zuih ding 500 val om a ve, tua teng koihkhia ding ka ve. Amen. Na gei-ate kiangah Jesu nung zui in kici vo. Amen. Amen. Ka lungsim khatah bang om den hiam cih leh hih Jesu nungzuihna thu ka ngaihsutsut takteh, Jesu nungzui i cih pen pawlkhat ten nopsak nading bek a zui e, hauh nading bek a zui, pil nading bek, innkuan sung kikhual nading bek a zui, i business a senpi nading bek a zui hi. I pawlpi liat nading bek. En, pawlkhat ten na pawlpi a neu mana gen hi teh ci. Hi dek lo ei. Pawlpi maw, a lian ding deih leh Topa hong tau ci leh, Mi 2000 pia ni ci Topan kamciam khin a, ka naseppih ding mi 2000 a ngen ngei ka hi. Topan kong pia hi. A hun ka gen ding bek a deih ve Topan. A yang mi 2000 hell tung ding siapa cih khawng a ut hi lo ka hi ve. Mi 180te vantung a tung ding hi. Makaipa, tuucingpa ut ka hi ve. Halleluiah. Tua pen pawlkhatte heh ding hi, sia pawlkhat. A heh nop le heh, tangtaka ka gen hi. Noteng hell na tun ding a deih loh mana nakpi tak thu hong kigen hi. Khangnote zong. Pulpit tungah khangnote bang hanga tampi koihsak lo ko hiam? Siaten. Lawmngai ut ut a om kha leh, biakpiakna khatvei khial kha lehang a tawntung kikhial hi. Tua hi ciangah nupisa papisate bek usa pi a kikoih hi. Tua ahih manin makai ding na ut leh zi nei mengmeng, pasal nei mengmeng. Hi ziau le lai ve. Halleluiah. Amen. No music khawng tum la khawng makai kei in ah, a pualam a ut ut a om cih bang, tangvalte tawh kikiss kei in, nungakte kikiss kei in ah, hiang diang changchang cih bang kingah lo tua dan. Na hi uh leh ding lo ding hi uh teh. Na khial uh leh ding lo ding, hong kihawlkhia lo hi o. Kipuah, hong kipuah hi ve. Pawlkhatte mah Topan maisak leh leh kingah lo tua dan. Topa dan hi lo tua dan. A makai dingte beh siangtho mah kul hi. Sia teng zong siangtho mah kul hi. Methodist a kipat in ah, Methodist pen i theih ding a pawlkhatte Zomite na tuiphum bek thei cia, tuiphum pen leitungah tam pen sa hi lo ahi aw. RC a tam pen billion 1 le 1.3 billion a RC. Tua nuai-ah kua tam pen? Orthodox, Western Orthodox te million 200 val pha, 250 bang. Tua nuai-ah kua? Methodist te. Tuate hiah Pres te. AG hi lai ei, tu AG bang khangto mahmah maw. AG bang million 80 val. Tuiphum buppi leitungah million 53 bek ahi aw. Ei Zomite i theih pen tuiphum bek e. AG cih ciang khawng bek. Pawlpi lian nak tam lua. I tel loh mana a paupau i ve awng aw. Tua ciang ni khat ni ciang gupkhiatna hih pawlpiten bangci san hiam cih a vekpi-a hong pholak ding ka hi ve. Amen. Pawlpi khempeuh in gupkhiatna sandan kibang lo. Tua ahih mana gupkhiatna bangci bangin hih pawlpi in sang hiam a vekpi in pholak ding ka hi ve. Tua ciang AG sia pawlkhat bang a lungkia mahmah ding ve AG sungah. Tuiphum sia pawlkhat bang tuiphum sungah lungkia mahmah ding, bang hang? A bulpite i upna hong kalkhia ding ka hi ve vekpi-a. Tua pen ka gilo man hi lo. Thuman thutak mi khempeuh theih ding Topan deih hi. Amen. Tua Methodist pawlpi kem a makaite, John Wesley te, Charles Wesley te na Pasian nasem dingte, ei Pasian nasem teng bang na ngai leuteh, Pasian nasem ding minister khat ahih leh kal khatin ni nih an a tan kul hi ci ngiat ahi ve. An ne lo dia, an tang cite an ne lo maw? Ei pawlkhat an tang ci an ne ne cia maw? An tang a cih cia an ne lo ci ni. Kal khata minister khat ahihna leh, hiah huaino nute pawl Methodist pan a cia tel mahmah ding maw? A nek ding tang uh, an tang bang pua lengleng uh hi ve biakinn ah. A koih ngiat, ne lo lo ding tei cia lua, ka nek ding pen hi a cia kikoih hi ve. Minister te ahih nak leh, Pasian nasem ahih nak leh kal khatah ni nih an tang ding hi ngiat ahi ve. Tua hi kei leh minister ding fit lo ci hi ve. Hei bel giltui, gilpol zen a ne in ah minister nasia pen hi lai ve. Topa ading i sep taktak leh maw, i cisa nangawn i vuak kul ahi ve. I cisa na a sak kul, tua ciang bek a kizo hi ve aw i cisa maw. Tua ciang i lungsim paidan Pasian tawh kitang pan ahi ve. Khangnote zong tua mah banga an tang pai ding hi uh teh. Ko sia khat le nihte i tan ding bek kigen hi lo, i pawlpi bup a tan ding kigen ahi ve. Kum khat sung tawntung thu la ngen ngei lo, an la tang ngei lo, thu ngen nang phawk vo ci den kei, phawk ding bekbek hi den kei. Hong kiphawk mah, a yang phawk tawh kingah lo pawlkhat om ahi ve. Na cinat zal, lutang nat khawng, cisa nat khawng pakte bel kiphawk le kingah in maw. Tua lo a thuk piante pawl bel no mahmah nong pai kul uh ahi ve. Na business ngah nading khawng uh, na nuntakna uh, na tate kilamdang ding khawng, na tute kilamdang ding khawng, na innkuan sung ka zi hang hi, ka pasal hang hi, kul lo, biakinn hong pai o, kilamdang ding hi. Amen. Amen. Thu i nget ciang zong a kilamlam a, khuang kitumtum a, a kikhuangkhuang hi lo hi. Lai Siangtho sim a thu kingen hi teng a maw. A banban a kilo a kingen ngiat hi. Ngetkhak lo om le zong Topan hong thei ta la kici lai hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kong gen nop tam lo inah, a tawpna, a tawpna nungzuite ahi lo prophet-te thu tawm khat hong gen ning. Tua khit cianginah hon mansak ni. Gil zong kial ta. Salim nono zong om lai. Amen. Isaiah i theihsa hi maw? Isaiah prophet. Hih Isaiah prophet pen a koici dan hiam cihleh, a kithah inah nasia mahmah, lipkhaphuai mahmah hi. Hezekiah kumpipa a si ding cin Topan gensakin va pai inah, Hezekiah kumpipa pen Pasian um lua, Pasian mai-ah bang ka khial kha hiam cinah a kingaihsun den pa hi ve. Ni khat Topa a nuntakna ka la ding hi ci a pai-a va gen leh, Hezekiah thakhat thu-in kawm lam ngan Topa tung kiko hi. Topa aw, bang hang na nasempa kei ka khelhna bang om ei a, hong hehpih in a cih leh, Isaiah pai o, gen o. Ka nasempa kum 15 nuntakna ka pia ding hi ci. Amen. Tua zah donga Pasian lungsim a hek pa hi o. Ahi hang a tapa khang takte bang ci? A tapa Manasseh kumpi hong sep takte, kum 12 a phak takte kumpi hong sem e Manasseh in. Hong khangto inah, a khangno tawh kizui a, hong gilo inah, hong lehtat inah, numei paktatte tawh kithuah, a ut uh tang om. Israel mite dawi khawng biakpih mawk ahi ve. Dawi lim khawng bawlpih, milim khawng biakpih. Tua takte Pasian heh luai manin Isaiah kiangah pai o, va gen o ci. Kamsangpa Isaiah nungta lai. Pai phei a va gen leh deih lo. Mansakin bang ci? Phel nih suah ci zen ahi, singat tawh. Pasian gensak ve, Pasian bang hang hon lo? Ei khat hi leng ci ding, Topa na ompih le ta ci ken cia ci se di ve. Pasian nasem a zawng khawng, cina khawng mu le, Topa na ompih lo maw ci pia ni ve. Ompih lo zaw zong hi thei ve, nang ompih lo, amah ompih lua zong hi thei maw? Hong ompih loh mana kitel lo zong hi thei ve. Phel nih a suai ven. A pa i pa tang mahmah kamsangpa. A pa sih ding nuntak ding a gen pa hi aw. Ahi hang Pasian hehpihna tawh a tawpna a sih kuan takte kisik kikin Pasian kiang zuan hi ci bilbel maw? Jeremiah. Israel mite Jeremiah kamsangpa. Kuaman zong thusim lo, siampite zong thusim lo, hua tenga biakna uliante zong thusim lo. Amah hong paito, Topan tua ci hi ci leh nuihsan uh ci lel ve Jeremiah. Tua hanga Babylon gamah kum 70 sal a tang uh hi Israel mite. Thusim lo, dum sungah khia, bungbuk khai, mei khawng khut, meivui khawng, meikhu khawng khut, a ut uh tawh bawl, a hiang Topan tua ci ci teitei. A sawtnate hawlkhia, a tawpnate Topan tai o ci, tai, Egypt gamah va si mawk. A tunna banna tu dong kuaman thei lo hi. Pasian mi taktak na hih leh na thuak ngam ding thupi hi. Jesu nungzui taktak na hih leh bangbang piangte na thuak ngam ding thupi hi. Tunin na sum bek Topan deih kei ei, na nuntakna zong deih hi. Mission sep nadingah tuni a kipan na piak a zah nih khanin. Amen. Amen. Hih lamate na ngai un. Na mission ading na piakkhiat a zah nih khan un. Hih tengate zong mission ading na piakkhiatna a zah nih khan un. Hih lamate zong mission ading na piakkhiatna a zah nih khan un. Na khat ni ni Topan na sum lut hong khat ni hi ding hi. Tua pen mantaka kong gen hi. Topan a sep nop takte maw, i lungsim a piak nopna lungsim hong guang ahi ve. Amen. Tua ahih manin i vekpi in dingto ni la, dena i la Shadow Khup phuah la pen maw taw, sakhawm ni. Topa aw, tuni a kipanin na nungzui taktak ka hi dinga, na min le gam a dingin ah ka nungta ngiat ding hi ci-in ah ki-ap ngiat dih ni. Maw taw, hih la tawh Topa mai zuanin ah ki-ap dih ni. Nang ngiatin na kam tawh pulak khia le Topa hopih dih in.